kaunti ya Makueni nĩyambĩĩsye ũalan'yo wa kũandĩkĩthya atandĩthya nĩ kana ĩvindanĩ yĩla mekũĩva koti makatũmĩa nzĩa ya mũtandao na ĩla ĩnavingũiwe nĩ Ngavana Mutula Kilonzo Junior kũtetheesya kũmina ũlũsani kauntinĩ ĩĩ. Aineena na syũki ya maũvoo, avisa wa maũndũ ma ũvangĩthya silikalĩnĩ ya Makueni, Romeo Ndevelei, nĩwasya kwĩsĩla ũalan'yo ũũ atandĩthya makakwataa mavalũa onthe ĩtina wa kũĩva ndĩvi syoo. Kwa masyĩtwa nĩtawa Romeo Nguti wa Ndeveni. Nĩthũkũmaa na silikalĩ wa Makueni County ta protocol officer wa Governor Mutula Kilonzo Junior na pia ta government MC. Na ũmũnthĩ ũũ twĩ vaa sokonĩ wa Mbumbuni tũkĩte kũhamasisha mwene nthĩ ĩũlũ wa kũĩva koti wa Makueni. Twĩ na ũtũmani wa imbya kana yu Makueni nĩtwendie digital, nĩtwekanie na ngewa ya kwosa mbesa sya koti kwĩsĩla kashinĩ, na twaseũvya mũtandao ũla wetiwe kwitũ, kana yu system ĩla ya kũĩva mbesa, ũkesa ĩthĩa ndũkaĩvaa mbesa syaku ũkanenge mũndũ akakwandĩkĩa risiti, lakini yu mbesa sya Makueni twĩkĩta kũĩva kwĩsĩla simũnĩ. Nĩtwosie namba syonthe sya anaviasala ma Makueni, na kwĩsĩla nambanĩ isu nĩvo tũkwatie matũmĩa invoice numbers syoo, nĩ kana wĩthĩe nĩmakwata invoice ii mũndũ amanya aĩlĩte nĩ kũĩva kyaũ. Wakwata invoice namba ĩsu, wĩlika o nthĩnĩ wa mũtandao waku simũnĩ, ũkathi kwa lipa na M-Pesa, wathi kwa paybill, ũkwĩkĩa 171777, na ĩndĩ ũyĩkĩa ĩ account number tayo invoice number yaku. Na waminana na kũĩva, nĩtũkũtũmĩa ka message kala kena ka link katachĩtwe vu nthĩnĩ, wĩvinyĩa o ka link kau, ũka download permit yaku, ũkambĩla ũkũtanĩ. Vatingwa vandũ ona vamwe ũkwĩsa ũkomana na mũthũkũmi wa county aikũya ũmũnenge mbesa sya kũĩva kanzũ, lakini yu syonthe tũkwatanĩtye vandũ vamwe. Kĩla ndonya kũtavya mwene nthĩ nĩ kana mbeenĩ ũnakilasya ũilye ndukanĩ, vakoka mũthũkũmi wa kanzũ akakwĩtya koti waku, na ayumaalũka vayũka mũthũkũmi ũngĩ wa public health aikwĩtya permit. Yu county nĩĩseũvisye wĩa na yaũlaisĩsya mũno, wesa ĩthĩa ũ koti ũsu wa county, wa kanzũ, na ila mbesa neva public service, health, syonthe tũkwatanisye vamwe. Na ethĩa public service, public health ũnevaa 1000, na kanzũ ũnevaa 2000, tũkweteie ka invoice ka 3000, vatingwa koti wa mũndũ ũnongelwa. No ii mbesa tũtũngĩanĩie vamwe nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ yu kũĩva kwaku kwĩ laisi. Waminana na kũĩva ka invoice kau, wĩthĩa wamina kĩla kĩndũ kyonthe. In case ekali ma Makueni wĩse kwona mũndũ wa kanzũ okĩte kwaku, ndekwĩthĩa okĩte ũkwĩtya mbesa, ethĩa okĩte kũ confirm kana nĩwĩvĩte, na kũvika vau kwake wĩ nindi o kũmwony'a receipt na ivĩtũka. Vatingwa mũndũ ona ũmwe waĩle nĩ kũmũnenga receipt waku. Lilikana, andũ ala maĩvaa koti woo kĩla mwei, ta andũ ma mavianĩ ma marikiti, tũyoski tũũ twa soko katĩkatĩ, na andũ ala mevaa parkings syoo, andũ aa ma public service vehicle, maĩvaa matukũ atano ma kĩla mwei. Kwoou tĩvika matukũ atano, waĩle kwĩthĩa wĩvĩte koti waku ũkamina. Andũ ala mevaa permit sya mbaa, land rates, na syĩndũ ila ingĩ, ta nduka, ta kyaũ kana kyaũ, syĩndũ isu twĩvaa matukũ 31, mwei wa katatũ nĩyo ĩthĩaa deadline. Kwoou wende kana wambĩĩe kũĩva as early as today, tĩvika kwĩthĩa ka receipt kaku nũkwete, nĩ kana maitonyeleela ona ũkamonasya simũnĩ, ũkamanya we nĩwĩvĩte.